Chéad míle fáilte romh is teachan seo beothagah ó Páirc Naomh Tiernach seo i ghlóis sin muine fá honne an Cluiche Leathcheannais Idirmheánach seo a gúga olú idir chundaí an dún agus chundaí Tír Eoghain. Tá muid teach beothagah Spórt TG4 YouTube agus muid dúil le archivlann seo idir an dún agus Tír Eoghain seo agus brathla galóir an seo i ghlóis sin nniu agus na feirneag deanú ré agus léad ré le tuairt a chéile an seo gan coppla bommate an seo an Páirc galanta an bhaon seo as gcóir an seo aniu. An dún mar sin de dúsbaire tuair muid spléú orthasan agus an coolbaire atá agus an imi McGivern banna tá fís a 7 míle díist is tí insna cool an lína landcool imi Green Tír Eoghain imol na Cárnach caiú gansaí iver a trí múteoir scola agus Tír Leathcheannais na Éireann Sands an lína lachúil agus sin deanta suas as Éireann Sands as an sin Cláran Mulvenna iver a sé Natalie McKibben agus mí ar an scíhan ára Duffy ban a bhríde. A stíal na Páirce agus captain na feirne an Sean Ondor a tá gimmert le fada le chundaí an dún Megan Doherty agus Tír Leathcheannais na Aoife Laverty an lína lá thosaí agus sin deanta suas as Alice McClay ban fís adó bliana de ís Tír Leathcheannais caiú gansaí iver a híon déag na Naomh McClory an Maclean Olscola at a níom léana déag de ís agus a mí ar an scíhan Líse Duffy. Neart taí ag a siúd agus chun na scóirlaí is ratha atá ag chundaí an dún. Stí in san lína landthosaí Sarah Doherty agus an Commentator fad sin ag teachtón Natasha Ferris agus is caiú gansaí iver a cahardeig ar imol na Cárnach agus Tír Leathcheannais ban a thugan na cican na séire de chundaí an dún agus in friú níoscara atá acusan na Naomh King. Banisteoir atá acusan agus a bhí i gceannas na nar a bhain siad críomh na hÉireann ag gradam agus level seoir na críomh Sloan. Agus Tír Eoghain mar sinnde agus tuair muid spléú ar Tír Eoghain agus iad an mí ag deanna ré ar a Páirc an coolbaire Amelia Coyne an lína landcool Jean Lyons iver a trí Joanne Barrett agus Emer Quinn in san Conall Craobh agus Caitlin Campbell ag teachtas an áit iver a cuaig Míomh Mallon iver a sé Míomh Corrigan agus Clara Daly Tír Eoghain. A Larna Páirce iver a hacht Anya Grimes ban na Carrigamóra agus captain in their feirne agus ban agus an Cheshire ag go dtí seo Éiríonn McHugh agus Cortha Ceist fuhí agus í gompar gortú iste in san Cluiche Leathcheannais seo. An lína landthosaí agus caiú gansaí iver a deag ban as dún ganan Jean Gervin Aoife Horisc agus is caiú gansaí iver a héon déag ban Eirigil Ciaran agus ar an scíhan McNamee ban eile as Eirigil Ciaran. Agus an Contact agus na scórna don chuidir mó ag teacht ó Maria Canavan agus is in san Conall ag caiú gansaí iver a trí déag Anyam omrite galóir ag an de Tír Eoghain. Emma Conroy imol na Cárnach ban na Moya agus iver a cuaig déag Chloe McCaffrey ban Liam McCartan agus iad san Curry an chundaí i Tír Eoghain. Sin de bommte ciúnas rih an Cluiche fáinne ahar fergal chuin sin Dan chuin as baile na móna go neanna dí tróca ar a anam úsá. Dan Quinn ar dhéiste go an úsol agus an isis Cluain seo ina seanú fáinne ó na bhí.
Marshinde Conall Intahanshaw, a Glenoishanshaw, and you Neil Pookie Hanshaw, and we enchin a fark, Brad Nashon than a hern, and chin Hul Nagul, Agus Falloon, Agus Reagan, Martashi Brahala galore, Marla, Agus Nyarchashon, and Ainun and Scamalata, Ascan and Walla and Shaw, Agus to a chak this chap Bedgerka, Agus Keith Nago, the rare Achilla, Agus Nefernia. And Moncaha and Shaw are a fark agus Idirgiri to which I'm a Tighearnach and the hÉireann agus go Nis Fujinon got Páirc a Craobh. I start him doing agus Idig chact Higgin Tighearnach Shaw Marraine the Cochinta agus Craobh bunch of Occasin or Fushid and Cudges far when you hand agus Tír Eoghain well Jimmy Shidsinema Asin Commentator Kina Iglawa when you hind so Marshinde Jiltas Rodwine at a Bedger or Inchen Occasin Instant Tighearnach Shaw agus Shinsan Iru the arch instant Tighearnach and doing Marshinde agus Kaim much curse of Ragnall Foster, Gerwin Shits and Craobh, Hosher and Nuri Barker Croaky, and the first shit and Lav, Agus and Cudges Far, Limlach, Lashin, Agus Eidson, Egdul, Rishtala, the Golden Switcher, the Parker Croaky must fade. Slew, Estoiha, Resende, Estian Shaw, Ensign Shastan, Hies, Fuin and Shaw, Yed Glora, Comoy, Agus Dahana, Cudjoy and Shaw, Uglanoish and you. Agus, well. I don't get Kirsty doing and you Agus Esti and Larna Parker Agus Far well Antahi Eggison and Shaw a Belnaman Agus Exturu Kirsty na Gus Chapman na Schliga Agus a Codulation Agus and we na Linche be Anya Martinez Fermana Agus Maya Brady as Condi Winyahain Agus a Gunk Agus a Conall Soul Kirsty. The rare killer, the Fernia a Golastia Agus Stoihe Agus Maratha and Inkleha matchups Agus couple of road tawak da Conall Matul Ershin Maria Canavan the hÉireann agus Simagolor Kategol Esha Fekusus agus Janu Job Erhi Yemi Green as Koso Estienshin Ensign Cornell agus Foster Natasha Ferris agus Naomh King agus the job na Janu who Lehroj catches ja agus Mudge Fui Shawl and Shaw Ensign Cluiche Leathcheannais Shaw Craobh na hÉireann agus and Dún slash game me attention a Larna Parka agus Eric Chart Hunt Hussey agus Doherty and Lehroj agus Spreham agus Ian T. Veller than Fark Tír Eoghain and Ish agus Emery agus Kitlan Campbell Cosendorna Gossany Golastia Dún Sasta Lehroj agus Trasna Rish agus Ian T. Veller than Fark agus Idirgiri Lua and St. Cluiche Shaw and Nieskershin a Chur Hunt Hussey Mas Fedger agus Líosa Duffy Arnonsi Duffy agus Janta Gahita Gafoil Aki Smack Kyleshak Fatcher Rash Aki Pass agus Spwasin a score Dardy Mas Fedger Lehi Skilu Lesh and doing an ish agus Idirgiri Rochlu Hart van Dayanshin Chirona Giri Kivid passing into Tuggas Jachanshin agus Dardy Mas Fedger Lavin the Curhalesh Hunt pass the Horcherash Conterchin Shaw Mas Fedger Lesh and Dún Bruma agus Tanyartim Rory Hart van Dayanshin Shaku agus Spwas Chirona Kivid and D Kachima Harishka Líosa Duffy past Lava Tuggas Ja the Machlori agus G Holwood Janta Aoife Horishka agus and I know Ianyam na Marahin Jeg Idanu job Mar Cosendor and Shin Gervin and Ish Amaka McNamee agus Tír Eoghain and Ish Arnonsi agus Nyart Spwas agus Idirgiri Canavan Amshu Mas Fedger pass a rash agus Watcher Rash Teki shoot Giri Chuntu Istja Janta Gamoy agus Rash Tik Horishka agus Eshevion a Chartus Leshin Glushak Tantosi agus Cosnchinta Jantaki Ban Ergal HÉireann agus Giri a Bruce Jack Truresti Hart Maria Canavan and Chin agus Jacker or he Lehroj Chin Amshu Slera Gutchid agus Condian Duna Giri Ve Kurama It's gone Barrick Splash a Hoch the Canavan agus EST and Chin and Selina Land Tossi Down in Ish agus Aoife Laverty Janta Gamoyaki shoot agus Amy Green a Larna Parka a Rashka Laverty agus Nyart Spwasser T. Veller than Fark Truresti a score agus Shin Janta Fairwag Ferris agus Idirgiri Chatama G Halwarish agus Han Coshin Tír Eoghain Luans and Kid couple of one which than Cluiche Shaw Naomh Corrigan Ban Ergal Kieran Ian agus Horish Santos a galore G Shaw agus Nish Chloe McCaffrey Candina agus Dinny in the Tossi as far take Tír Eoghain Skilu Leshin Shaw Jack this ja agus neither Shin a go the Steve agus Harn Trasna agus Kid score Fatcha and Shin Chloe McCaffrey agus score for Fatcha Aki Lua and some Kid couple of one which than Cluiche McGivern
kick him out tóga agus Shelvig condin doing an ish Lárna Páirc Orla Duffy Janta go moig Duffy Ilu Amah agus Golhan Tossi leis Janta go fear moig Duffy go foiler an see agus Duffy a reached Giri skill leis Lav Curhulia he agus stop agus Chapman is in ra by Kemna Togaki agus Duffy and chin and here the Golhan Tossi agus the Glorch le Chapman and chin me has to do the Chagwall of Janta ok Barra Kemna Rod Tarachek and Redshore Jeshik Chiron agus Emer Quinn chacked them all leis Yard spas a gifa Horishkanish Miss Fedger agus Ní Fedger Shella Weiler and Leroy Jack Santos a galore and spasata a Stieg Chiron instant Tossi Trúr find new Steen Shin agus Tacta Gaku agus Emery her Estia and Liasaku Híanach Jeshinish Iglaverty Lárna Páirc Brufridge Clagan Shias agus to Rainer Feilach Rainin she Gullia Hían An Oberjanta and Shin Hun Stop Hurlia He Anya Grimes Neve King agus Jesh Akianish Shalavile and Durnanish agus Irigiri Yeah, and he's Congreve than a cool King leis near a shot Curtis Jab Brewer Chan Gucci and Lions agus Curham her 40 agus Sean O'Kean Vanas Jory Rowan Brass Hasta for the show agus and Tusa to Curha leis and Clehe Ig Chiron Shea one chance and Kelia Amelia Coyle Cool Byra to Chiron Nina Jag Dish agus Janta Gamoyaki Imogen Garvin agus Yard Sear Shaki Lárna Páirc Martha Giffy McHugh Captain the Fernia McCaffrey a Furum Coolin I take Chiron Gaji Shaw agus Naskinta and McHugh Chag Fridge Jer Shaki past the Curtis Jahanish a draw Conroy Rahluama Arashka McCaffrey leis an Iarach Shaw agus Willan Krinyasaki Neil a Jerna Muir agus Amah agus ar 4 Coimmerch Jazz Amas na Dossi Inchin Ig Chiron Conroy McCaffrey Inchin Ignascu Gamoyle Keela McGivern agus First Galore and Shalavilema and Dunanish Chad Fried's Lárna Páirc Duffy Anish Leisha Duffy Anya Grimes Giri Sula Conall Hiak Lewis Integ Duffy Chad Fried agus Shin Gramo Inta Curtis Ja Hanji Hawu Yanu agus Chapman Asti Xera Guru Chagwal Janta Leis Leroy Gerard Halu Gamij Laha and Shin English of the field. Then it's like a man Chapman Hian Umlun Kinship of Duran Kinyushin Guji Bomuchi Jerna Huishe agus Hugshe and can you the hero Zirigiri Shelava Konya Kylche Dirty and Shin agus Spas and Weig Neve McClory agus Abel Megan Doherty Captain Ferniamshu agus Anish Doherty Chatridge and Larmas Fedger Lava Kurlesh Kylche then Darna Hur Fwacha Conishalas Jap Amelia Coyle Gleon Kunshin Gamoyak Lagira to Vion Lafirini Macnamee Anish Macnamee Giri Spas the Stee and Selena Latosi Amshur Kaishi Chantus Jagalarna Páirc Achwell Emoji and Garvin Van Gungan and a Chart Fridge Pass the Reach this Jat Janta Gamoyak is a Rochlu and Mahas agus Scully intention Lerahe Canavan Between Tiver and Fark Chiron agus Bogun and Lehroja Jas Woohoo Conroy Jana Gamoy agus Slier Conroy Kilfunchi agus Spreckataku and Selena Lantossi agus Spas and it's Horishka Gulf and Honya agus Chagwal Janta La Horishka agus Igiri Shalavamshu Instant Grim Hugan Jashala the hero Shin Passage agus get emerged in Sky Ig Chiron and Chenik Bogun and Lehroja Conroy found news the ancient more Spreckataku and Selena Lantossi Chaktama agus Shinakru and Spas the Horish Ig Chak Trasna and Shin agus í golden Leroy is lear Gortu Clagna agus í Tijum on Halavan Shin well Mastro de gan an dún rain a cutchinta a chat the Hagen Clehe Shaw Sean O'Kean agus Fern Banas Jack the Segason Ní Chiron a Hocha Hagen Clehe agus iad a Cartusi in the Leshan Clehe agus Jeshinish Ig Cluain McCaffrey o come and leave McCartan
Críitnithe ag McCaffrey an Tráchtaire agus ní híana bheits brasáasta leis an tú seo don cluiche cholín fáte aici ní híana trí a fuair iad san cluiche ceathrú ceanna sin iad an condaí an chláir rís deile an dúna deanna go fíor bhaid an kick amach Alice McClay agus Aoife Laverty deanna go mhaid a lár na Páirc Pásínta chuthasteach agus gurí orla Duffy amsú Duffy fáteach í a brúhan tosaí an bontáisteach í Chapman ará go ar eile cursaí agus an isisiú teach arás don fáil a bhí deantain sin agus Duffy i teacht fríd agus tá hé coppla cóthain sin den contar sé tón agus an dún an luas atá go teacht fríd Duffy an iiri sin ban bhríde agus bhí neart spáis an agus is mas féidir leis an dún na raithe acu an luas sin a chur fríd Bhí sin abda neart feibana chrúd a hÉireann a go an dálinn déis acu céad scór a eileann san cluiche Leathcheannais seo sin deanta go mhaid agus críitnithe go sláúir agus an céad scór fáte acusan agus ag Natasha Ferris in san cluiche Leathcheannais seo agus bomatí ag nó mar sin imirthe an seo Gluineois cic amach garid an sin hú agus míle coil agus well harann sé Anna Cabí is an cic amach sin Jesinis Emma Jean Gervin brú fríd an lár agus Grifeh Curma agus caiisi leis an fásach McNamee agus pásínta chuthasteach agus neart spáis is mas féidir le Conall seo críitnú ag tiontús dear an deaseog deanta go mhaid aici ach í faoi bhrú sealamh go fáil aici ag takeíocht don agus béorthú teach amá leis agus rís deile McCaffrey brú fríd go fáil sealamh aici McCaffrey mas féidir le hí takeíocht ail ach tuchar hiúil agus céar burn sin deanta go mhaid burn sin a bhaint agus an dúnig teach amá leis Bertie gurí stop agus Horace den Eois acu agus well McCaffrey sin a scór na cúg Dilly Tarrant an léthróid agus Marie agus cosantóirí hart ar hí gan dúnig deanna go mhaid agus iad a cosint sin orla Duffy inis agus cum déan dúnig teach amá fríd lár na Páirc McKibben pás agus grofásan sin a thugann sealamh ar áiste McHugh Éagléirú láideach sací golas deathar an léthróid Ciara agus Clara Daly a pásin chuthasteach gurí Conall am siúr rís deile Lyons agus inis McCaffrey arás go Canavan agus pásínta tuairtha is deach go Horace agus Horace Gano teagháil leis agus McGivern Imi McGivern an cúlbair ag deanna go mhaid teach amá agus well te go leabhar taithí agus í ag gimmert le chumdaí an dún le tamil fada agus sinna bhí daí an taithí sin le teach amá agus an léithreú sin a bhaint dún inis ar an nonsaí King ag teach agus rás cosise ar í híana agus í mar cuin King ag buint sin rása sin agus í gurí brúhan tosaí béorthú teach is teach go lár na Páirc Aitú Aoife Laverty agus Berchistí agus Jesh ag an dún mas féidir a go rís eile ibrithe stíonn sin ag Tír Eoghain agus ag díla go mhaid an ionsaí sin ag teach dú lár na Páirc ó chumdaí an dún Gervin agus na cosa leithí takeíocht don agus an takeíocht sin a bhar McCaffrey sealamh go fáil aici caiithú mitacha agus aiste go leabhar lead mar seo agus gurí pásin na ibrú is deach agus well Tháinig sí chin go rú spás is tíonn sin agus an rúthar deanta is tíonn san lína lean thosaí ach ag go dearú sé ráchún agus an dún a rís eile ag díla go mhaid man san lína lean chúil d'iarachtaí hÉireann Líise Duffy a ríist an bhríde agus an luas aici ag teacht fríd an póca beag de spás den sin go fáil sealamh aici spásar ar tíomhheile den Páirc Actual Megan Doherty mas féidir agus Chapman a ríist líd a ggéanar seo agus Barry Cemanna an sin Tír Eoghain sásta ibrithe hartar an léithróid Berchistí an sin an gobar le chéile iad sásta go leráist ag míomh Corrigan amach go Barrett
Ag barda deanna go maion sin an Gervin a feicú má agus McHugh ag taú leo a lána Páirc inis Caitlin Campbell a hanagus dehannáid míomh Malin agus Campbell agus í Luas ionta leis agus ruthar ar dóid deanta agus í teacht an tosaí dúna gurí stop a chuil lehéir sin deanta go maiid Tá McCaffrey an na taú thuirt agus Canavan ag rothla balla Hawain agus eile Tá McCaffrey inis clagan sios gurí ag leacún níos congríd an na chúl an dún inis Cúgan ó Cheshire timpeall an dí acu cai Tyrone tús a chuir ríist an Luas a bhí Tyrone stopí inis cai siad Spás ag na tíhanna am siú agus clara déalaí duineach a siúd agus inis an Luas agus Lions ag teart fríd mas féidir é teantú is deathar an deasóg Tá sí géis sinna anú tá spás inis agus McCaffrey agus ag scíú leis ag trafás agus é sciil mat an bhróg agus an dúna ríist eile agus áitbhil na hifrithe áit a hitin an léthróid agus seo iad ag teacht amá agus neart physicalach Chapman ar eile go ar leis agus well Smáile sin lucht takeíachta le heideach an amana agus Dardy ag nascú le díise Duffy an contairt lehí agus í teacht an tosaí ab an Luas a chuir leis deanna sé sin ríiste le agus neis pócas buas ahí mas féidir scíú leis chuntaín sios de sé le an dún an cosn sig Tyrone agus McClory agus an iarach seo churthas de agus crítnithe thar an trasna ag lí McClory agus well líise Duffy ag teacht fríd ban atá cruthú neart feibana de Tyrone agus an Luas a takeí agus abalta pás a thuirt na McClory an sin agus McClory ban a chhuileach níomlíonna deag díis Mac Lynn ó scola agus chuann sin na frinne mar sin de ar chó scór an seo in san céad le agus seach moment deag armathe gob le chéile na frinne seo neart spáis inis agus Tyrone se le bhacu as cóna chuil mas féidir é chur ste agus am a Conall géirí an caiisian a winch go fáil agus Canavan a géirí agus pasín de dro Horace course deiscín de fanne cool Horace agus crítnithe is deach an anga thuigí fa Horace agus críoch íonta deanta don chúil sin í teantú balla Hawain agus an sinnar an citóg is deach an anga ach an pas is deachí a bhí ar dóid agus ganta ar dúspáire chun an póca sin agus an spáis sinna amsú ach Horace ban ergal céan na bhí an sinna crítne go dtí an anga agus cúil do Tyrone agus an cúil sin is dóithe ag teacht ó an iireachta tácu spás amsúin san lína land thosaí agus é crítnithe go slacúir igí fa Horace agus well an cluiche seo go dtí seo in san céad den cluiche leathcheannais seo agus well í fa Horace agus íhí mar léocht le himmartha inéad an chundé an chláir in san cluiche ceathrú canis in seach fi bliana déis ach léiríonn si abíocht agus na taithí ar sáda te eici agus sin crítnithe go slacúir eici is deach an anga agus sim golóir Cruisi híon ag teacht agus ag gibrú mar chosantóir eile ach an is dóithe ag feimnú tíon san lína lean tosaí le híon agus well tugann si sin dúnlan de chundaí an dúna inis ag gibhar leis pick him up bhain sé ríiste lána Páirc agus Caitlin Campbell pas tugad de Maria Canavan agus a géirí Horace gamsú a ríiste eile a chosantóir sa bhreis tíon sin in Natalie McKibben agus well Chapman a chuinneal súil ar chuirsaí agus ar eile go siar agus Caim McGivern a tús a chuir le cuasaí a ríist an dúna gurí é thógáil amach as an lína lean cúil sacú agus inis McClory ban na fuair an cúlú sin derbhí suúthe an costas ag teachtas de agus Conroy a caithú cartéag ach tóirt an costas sin agus Horace go ríis go brúfrís lána Páirc agus líise Duffy agus í chuinneal súil ar chuirsaí ach Chapman ar agó fáil deanta in sin ar Horace agus í ggéireas deathar na cúil sin agus gáirtú eile tócaí aici do réir chéile agus Conall san clagan go rééis eile Horace agus is ag deanú an deafar ar fad agus íon san spáis sin agus sin an tactic agus sinna gibrú amach go mbeidh de Tyrone in sin sa céad le nuair timróí mar a bhí Conroy in san faiste sin agus isise ag feimlú mar cosantúir eile tugann sé agus tá spás feicin sin don le héid de Horace agus í feimlú tíon sin
insan lína lean tosaí agus cíbh long tá mig deanú áide le faúda contar setán le hóris agus an cúil sin a fuairsaí insan céile ach de se lenis ag na cafe agus bhfuil an ceanseá agus an crinne saci agus na muir a gan le chéile agus níl súil an teach na seo ag le nóid seach tá na muir sásta glóir go de heisi sin thar an trasna agus an tríú gan fáte ag me caffrey insan céile can gur idir ríist agus an crinne má go lár na Páirce ó me gibhern agus a géirí imróí an lár na Páirce deanta go móid agus na chlóraí Bert is die stap chuir le hí rá ebre ar dóid agus tugad má Damie Green Siróin a ríist agus neart imróí in leasach híanana cosneach fagan sé trúr hart fan daiche a cuaig ag condíonún agus ag teacht farí an lár agus den neachú na chláir má bhana gurí é brúas deach agus ó contartin sin agus i cingán a géirí tarantéir a go míle coil agus lína lán cúil sacu muine na galúir le dí le leis sin a caiim caffrey bhí airde le faú an gadí a testí sa cúil agus a grimarthaí agus sin deanta go fíorhhaid agus míomh corrigan an tíhhead an farcan is Natalie McKibben a testí cibhad an spáis sin an dún airde le faúda sin tá Burchestí mar chosandóirí breise acu inis Maria Canavan istí ag feimnú hart Rimon na Carnaga agus Sean Ruhurnish agus Caitlin Campbell géirí Brúfríd lína de chosantóirí sin Gervin agus an spás ar fad ag na tíhanna mas féidir le tíróin Dín airliste ag na spásna sin agus tá nehuiid bogaí is tehan sin acu inis Corrigan na Hanagan tosaí leis an leithróid ní beluithe agus a chuirsáil agus a ráiste ríist go lár foinse agus gé túsa chur le clara díala go ríist an spás a ríist na tíhhead an Páirc agus Caitlin Campbell agus sinna chuthiste a lár láha Conroy agus Chapmaníta géir agus an cartaige na céimena agus barna céimena tócaíonn sin agus drá éireachtún feic sír sin agus sellmh ráist agus sin bronta ráist ar híróin sin agus is tá hin na banastóirí go méisi ag tíú is teair sin na seomar féistis agus ará rud amháin a tan réideor na Conall súil aniu ná na céimena a sé bheith cuairm a faúta sin Jean Lyons agus Birch ar a tíhhead an Páirc Clara Daly agus Éirí McHugh captain na Fernie Brúfríd go fáil ag Éirí McHugh Éirín smuinte faúta an iireacht an fás a ráist go Clara Daly ban na homaí Cúnseo agus chéige agus sin tugad ráist agus buinte sin deanta go móid Cluiche Duffy an iireacht Cluiche Duffy inis spáis gascail suas a Doherty agus ligann siad an léiróid titim tugann si sin déis imóí híróin titim is de insan mó cosanta sin hart fan daiche a cuaig an dún a ríist agus iad géirí a ríist eile golfrís na láha Tráchtaire an rúthór Naomh King in san Conall í mar cuine son chun le súil geararthaí Aráist ríist go lár na Páirce áte bhfuil clár mo bhena géirí bheith cuarama McCaffrey istí sa tóirthaí me go lé agus a ríist eile an dún agus iad go acu an léiróid just dean san sellmh agus in san contairt agus teapman ará well ha jigtar ar na réalathe Hiad a dí halbú dhéanú nar tá sellmhas tíon sin go cai hiireachta dhéanú é ail agus an dí halbú dhéanú nar tá immerte go rá an dún teacht a ríist me go lé agus dúirtí pásínta agus an pásin tóistías deach agus Malvena Gary Brúfríd Malvena leis níar seo agus cool baire a míle coil agus coil i tena go móid agus teapman a teacht aráist an tarann sin an gansaíonn sin agus budé se lenis ag condaí an dún foiinte acu sin go dtí seo in san céad le 1-3 ag tíróin agus
An cúil sin a fuair Aoife Thuairisc. A dhéanann an deifir Cluain na scór agus be deis eile. Ag an dúnam ceicsaí seo. Seolta is deach agus an cion seo. Na muir tíad a goncar chéile agus na taise ferris. Na bhí crinnig a dearú. Péir a fáte aici ó ceic na tíre. Agus nainún an luchtaceachta is tíon seo ar go deis ar fóraíl. Well, bhí sé ard galóir ach go dearú. An torú amháin a táhachta na sin clár an scór. Agus drá cic amach. Go dearú an sin Thuairisc sin agus íabla sin a winch. Céad rud ar sin aici léirthid. Luas deach Conroy gurí a winch agus sungsagram gan dart. Agus Chapman on agus gan Ian Iris. Nach ríiste a Thuairisc agus í teacht. Léirthid fáte aici bang. Díreach is deach go lína lá tosaí agus sin émart an sky. Agus Conroy ag tógáil a gáirtúin sin agus í ag teite an talamh. Rud a churas búrú ar Sean O'Keehan. Hí is fuin an seo. Mar tá Conroy ag feimne go móid agus í caithú gan síomhar a caithear déag ag fuinte ionta tón le scíú leis an léirthid díreach is deachaí. Ban ón mhaid. Tá níomlíon a déag díis. Mach léan a ríist agus ar an debut aici an na réad a hÉireann. Agus anbhlíon aici im mbliana. Nins na tosaí. Híana deich fáte aici le tíorón am mbliana idir an Tráchtaire agus an Craobh. Agus deisiigh na himráid mar sin isce ghlachar ar bord mar tá teas leis an lean seo ó Cluiche aniu. Agus tá sé brothal a galóir agus na himráid agus an luas leis an Cluiche Leathcheannais seo. Agus tá méid deanú tíorón a bheits. Sásta leis an dóid a cursaí a gáil. Iad san ar 9. Agus ardú grad an fáte acu arás gur rinne híon den Tráchtaire. An dún ag feimnú rinne trí. Agus mar sin de dearthú daoine. Gur tíorón is láidre ach na tóthaí an gríomholú ar gur an dún. An cinn seo seolta is deach agus is scirid an bhrá gur rísio McCaffrey. Agus a go amach ar dhéis agus ar 4-8. Agus na slú iarachtaí a dtí amach ar 4-8 go dtí seo an san Cluiche Leathcheannais seo. Ní mé gifern an cúil bairg deanna ionta móí ón na ceiceann amach. Ceanna le curtha maithaici agus a ríiste eile. Ní iomlan Beidir céad fan géad ón ceic amach sin. Habalta imróí amsú. Ríiste eile fáte agus leabhartaí teacht fríd lear na Páirce. Gervan a Conall súlar hí gurí stop a chuir le héag seanamh go fáil. Ag an dún. Agus i gurí an lína lean tosaí sin a chur a gáil mas féidir láfa. Agus King Stíon san cóine an eisiau tiontú is deach. Agus an súla aici don cúil agus catch is deach aici agus an cion sin agus sin an cúlín ar fad ó Naomh King. Agus rud a bhhainar an sin aici agus sin fáte aici. Na súla don cúil sin agus sin críte agus slachtar aici. Mar sin de, ja, chuilín adrathú. Míle Coil agus teantí ard leis an cinn seo má go lear na Páirce. Agus sin. Tá mé ciúin sin agus láha ionta agus í brú fríd an lear. Agus i gurí sciúil leis go gasach Chapman a gurí. Teacht aráist. Agus well, na ciú mí hásta farir sin. I gurí sciúil leis agus tosaí a chur a gáil Conroy aráist ar na costas tíon sin an sa líon lean tosaí agus bhí sé. Agus bhí dhéhhína gurí é sé chur a gáil. Tugadh sé deis don dún iad híana agrú inis ar chúil. Ceannavan agus Ceannavan. Príomh scóirlaí go dtí seo ag tíorón agus ionta ciúin go dtí seo. Agus pás sin agus thug sé agus chuir sé neart ceisne ar céad an Campbell díla leis. Na Grinchí Early agus Clara Campbell, Clara Daly inis. McCaffrey brúfríd an lear. McCaffrey ar an citág. Ruúthain Beidir baríocht tógaici agus ríiste eile go fáil antí. Go fáil curthas teag agus críicnithe car an Tráchtaire Chloe McCaffrey agus an Colleen an sin. Nuair a hí mé gur baríocht tugtha maithas níarach sin agus ruúthar baríocht. Well, fragra dearfa an sin ó McCaffrey agus ar an citág sin críicnithe car an Tráchtaire agus dúnig tríidir aistar ar chéile ach an bhairna sin de chúil
har bheith táhachta agus Tír Eoghain abalta sin a Conall Ristella McGivern agus ínta crin an cic má sin tá sé bontáistínta don dún agus se bhacu agus Ristella iad a teart Fríd Lárna Páirc teagháil ínta hen sin agus Megan Doherty teachta má sin codjas fearr den teagháil sin Caim dún seo winch agus Alice McAlea Jana go maihan sin a winch agus Ristella Megan Doherty teart Fríd Lárna Páirc Tráchtaire ag teart Fríd agus tahinnam líonta aici siúd le sonrúin sin agus bhain cluthe har a bheith taisnamh an seo a Eois agus de seile don dún fuinte a chur adrathú na tá sé ferris sin ceann seo Amelia Coyle caiisi díla leis agus ní cling a bhíos tíon sin in san Carnóg agus Amelia Coyle i díla go maiid leis agus a bheits brasáasta an sin sé dún na fada go sin a chluisteid míomh Corrigan teach tontosaí deanta go maiid agus Cialan Campbell le taú leis agus duine ar gine fein sin codjas fearr McAlea sin Gervin inis Gervin neart spás aici teantain sí ráist agus gurí Anya Grimes de chur an tosaí Grimes a teart Fríd agus Grimes a cricú an éire sin agus an céad funte fáte aici bain na Cargamóra agus í teart Fríd ó Lárna Páirc agus a Ristella os glíonn sé barna de cead funte adrathú an seo mas féidir a Tír Eoghain níos mó brú a chur an cic amá seo agus daoine atá ar an rúthar a feicú suas bégurí go maiid láfa ard san air ríist agus beidir an cic an caite an dún McCaffrey smúte faúide agus fáte ráisteici McCaffrey a Lewis chur leistíí gearús de agus an sin tarint míid letha deanta aici leis na láha agus tóir sé de seile dí agus í híana bheith an tá mé deanú Beidir nó fágan sin ceann seo do Maria Canavan agus Canavan a ggurí conta seci oscailt don lániu agus Maria bhfuil an séisiir aici go dtí seo an mbliana sé trocha a híon fáte aici idir straid náisianta agus an críomh ciúin go dtí seo ó hío scórna de agus Beidir mas féidir le hiic seo críicnú go gur sé sin na muinnean seci agus túsan sin le conta seci nniu agus sin teanta go maiid Maria agus háin trasna agus luch takeíochta an chundaí agus muid Tír Eoghain brasáasta leis sin Tír Eoghain agus gurí dhearach níos fearr dhéanú agus brúar cic amach thuairis agus is sé gobar agus Amy Green inis an dún agus a hanrad tógaí amachchas lína lámcúil sácu ach brú a rís brú damanta an sin agus trúr de Tír Eoghain agus Chapman ar agurú fáil an sin agus an luch takeíochta glórhar an seo mí háasta faduid an cinniú sin ach buntáiste ag an dún agus iad teacht amach inis gurí an leasá a chríicnú le scóir mas féidir Sealah fáte acu agus iad a gompa na lethir se an tosaí spás agus McAlea ar tíomh eile den fart mas féidir gurí sé amsúach an caisin segus Ifí McEwen sin an brú an dún siar agus lí sé Duffy agus Ristella Duffy ag teacht ar an cidóg Duffy leis níar seo chutha teachaici agus críicnithe ag Duffy thar an trasna agus sin an contar se tón le lí sé Duffy agus í teacht Fríd Lárna Páirc an luas ionta ataici agus Ristella an dún ag tridiráis le achaníireacht atá ag Tír Eoghain gol an tosaí agus mar sinnde an réiteoir Gus Chapman golas na Lord leis na muir chúil agus an léthir sin amsú agus an nada Jerry den chéad lá seo séte aice agus na firne a chuirte hiag na seomar féiste sin seo a bhar níomh Tiernach an seo ag Eois an chéad lá Harbheith software fad an seo agus Tír Eoghain golas hiag na seomar féiste seir dúspáire iad san atá chun tosaí ar chláir an scór an dúna fanna muí ar na farc ar fé coppla bommate breise agus cóile eile a ailbhú siúd muí ar an fáach ach Virginia Gold sas a thógáil an seo de réimar tan na firne is tí den bhrisú
le hama an seo mar sinnde an scóir an seo in san Cluiche Leathcheannais seo idir an dún agus Tír Eoghain an dún tá cúlín fáte agus in nach Tír Eoghain an tosaí le cúl agus sé cúlín. Tuga muid breisiúnis ag bu muidirráis leis an darna lea an daimómate nó mar sinnde. The shops behind the Jerry Arthur stand are open. Caffrey Condana agus duine na tosaí is fearr ag Tír Eoghain ag scíú leis an seo. Teachtas te agus an idir sin go is tí agus thar an trasna is te de se le an dún an cosan sig Tír Eoghain agus McClory agus an iar seo churthas te agus crítnithe thar an trasna ag líomh McClory sin a winch. Go fáil agus Canavan a gíir agus pasín de dro Horace course deiscín de fanne cool. Horace agus crítnithe is te ag an anga. Peggy Seolta is te agus an cion seo na muir tíad a guncar chéile agus na Taise Ferris agus King Stíon san cóin an eisiau tiontu is te agus an súla aici don cúil agus catches te heici agus an cion sin agus sin an cúlín ar fad Domhnaigh cén lár McCaffrey ar an cetág Ruhan Beidir Barry ag tóga aici agus rísile go fáil antí go fáil churthas te agus cricnithe car an tras spás aici tiontan tí ráist agus gurí Anya Grimes de chur an tosaí Grimes a teach fríd agus Grimes a cricú an iar agus Líise Duffy agus rístal a Duffy ag Tráchtaire an cetág Duffy leis níar seo churthas te heici agus cricnithe ag Duffy thar an trasna agus sin an contar se tón le Líise Duffy
Leathcheannais seo I gríomh Idirmheánach na man idir an dún agus Tír Eoghain agus na frine teach amachis don darna le anseo agus anchéad le bhíogin go dtí seo agus an Tír Eoghain íos na golastea hon tosaí na seomar féiste don bhrisú le hama agus cúil agus sé foiinte agus in agus cúilín ag chundaí an dún an cúil sin a bhí Harbheith táhachta agus luachúir Tír Eoghain ag teach do bhfuir a híon déag lífa thuiris agus is a bhí ag feimnú go hianta donna tosaí da Tír Eoghain. Isise agus comáid céarna Cluain McCaffrey agus cire chulín fáte aice in san chéad le an dún mar sinnde agus na taiise ferris an chuid mó agus péirde teachtú cic na séra aici Naomh McClory Líise Duffy agus Naomh King ag teachtaiste le scóna eile agus well Tír Eoghain ag dúil go dtí Lanston a raid le cursaí mar a bhíon san chéad lechanis sin san darna le agus de réir mar na frine ag teachta mar an fear Gasarróg agus I ggéirí imeachta mar an feart agus éú ón na tiismóthirí agus Gus Chapman an réiteir in éróid cáiste heici agus an dún se le fáte acu Líise Duffy banna bhí ionta cumasa in san céile agus I a rísteile breisiú fríd gurí céad scór den darna le hamsú don dún Naomh King tiontuaiste agus an cion seo contarte de Tír Eoghain agus Joan Bard agus lábh leis agus began sin anú agus sin chutha Ama fáhanne da head cúig aici siúd agus bhfuil Líise Duffy ban bhríide agus an Lewis dáchréiste aici agus I breisiú fríd agus sin an contar setán de Tír Eoghain se le fáte aici de sin is Naomh McClory an dún agus rudaí brí amach acu an seo criniú de imróí istíon sin in Craobh agus grúpa beg agus nes siad ag breisiú amach ré tugann sin de McClory ag gurí eileráist nes de se le McClory níos congraí donna cúil agus sin curtha isteach agus thar an trasna agus díra ón fart trinile ón farca amathe scór ionta ag an dún iad óbhathe go bra imróí teachtasteach criniú le chéile agus ag breisiú amach rud a thug deis don Naomh McClory an sin ban anna Cluain an deis níos congraí donna cúil Cic amach ionta hen sin agus buintear dói an sin a gíomh acu an lár na Páirc láideachtar dói agus Tír Eoghain an teach fríd an lár mac na míonis ar ais go acu bhí ceist an fí acu ar an cléthe seo gártú a fixí suas in dhéan chun dé an chláir a meh sí abal de Lanston a ra agus túsa chur leis an cléthe gan céad le bhí aici is léir Gúiltí céad fan géad agus se le fáte ráisteaí agus cuain mar siidir a híon agus Lions Jean ag brú fríd agus gan áras an sin lábh agus buile láidir le híon sa grimasí teacht fríd agus Chapman bhí cruniú idir Gus Chapman agus na muir an fad faoin seastan ag le hama le fáile má ro sé ag amsú an rud agus na fáilna ar fad a bhí gáil agus caiim adháil ro sé ionta fé géisteach leis agus na muir ar fad a gobar le chéile agus ag plé cuasaí le chéile agus smacht domlan ar cuasaí go dtí seo ag na muir ar fad atá ar an farc in san Cluiche Leathcheannais seo Bhí se leis ag Maria Canavan ceanhhain fáte aici in san céile ar an cedóg ar imil an dí agus seoltas de heici agus an cion seo gaiitiil má ar fóríd Bhí Tír Eoghain abal de brúchar ar an cic amach an daicion dearna a bhí an dún agus rísteile I mí McGivern ag dearna go fíorhhaid a hanúair duine amsú ar an cic amach agus an dúna chur an tosaí ag sealah caid sin ag galach na galé agus hell cic síar neis an dún agus ar d'ordaí agus I gurí breisiú fríd agus deanta go mai agus Naomh Corrigan agus lábhínta chutha isteach tarrant deanta agus Chapman ar go míid letha gan Lewis sinna chur d'ordaí fríd agus leis an immert agus I teacht fríd ar an defer an sin agus thugan ceistne den na cosantóirí agus caiise díla leis leis tríchúlín adrathú agus Bei ferris ionta sásta mas féidir sinna chur go dheafuinte agus se le steach agus baratan sin agus I deanna go fíorhhaid an sin ar an lína Jerry an se le bhaile agus na láha chuir leis an cion sin Corrigan in isis gur teachta má leis skillar dóid an rochlú amach
as an gramu agus Gervin agus sin as Cluiche go dtí clár déalaí ar tí bhealad an Páirc. Ard skill ar fad le feiscin sin seo agus le taispint ón na mrá seo agus an sin ládracht agus McHugh ag teacht fríd Corrigan a ríist ban Ergal Kieran Clagan an ard Jackie agus Anya Grimes on le taú leihí agus an dún in is géirí bheith cosanta Galore Stee idir an dada head a cuaig agus buile láidir agus McHugh ag teacht fríd agus well Chapman ará an fáil sin Janta igi bhí McHugh agus í teacht fríd agus bhfuil Seán Atwell an díosbrocht an faoin na réalathe I beal na man agus Chapman ará gur cheas me an dáirdaí sílam agus na léim sé te agus gur McHugh a bhí canta an sin ag teacht fríd agus well buile láidir an sin a lár na Páirce in bheirt teacht a seala céile an sin a Cluain Janta ag Tíreoghain agus am a Conall ag amach agus idir fihe sórtha gormlaí agus íonta mar athrú sórtha ag teachtas agus sórtha bhí gimmert na Tíreoghain ar a bhúil siad baile clia ag deir na seachtaine arú inné na rúil siad baile clia na teil ag Leathcheannais mBan na hÉireann ban le go fáil gimmert leis na minar a tan sórtha Debut Janta aquí leis na sin go fáil mbliana agus ionta cumas a chun tosaí agus nach takeach de brasáasta I sé gairigh teachtas teach an Páirce ban na cara go móra Aoife Lafferty tús cartha ríist le cuasaí an seo Megan Doherty captain na Firne Shelfer Ashtacky agus Aaron Sands agus co-immerston Skyhin seo McKibben and Ish McKibben agus ar Ashreet go Sands a hanna go mohas an Cornell as te han láwan Eve King scíú leis agus curthas ja agus an cion sin ard agus crin agus har an trasnan ag Niamh King agus well an dún ag bailú neart de réir a chéile agus ag léirú go bé rud a bhí ráin sin ag na siomra festis go dana siad amá in san darna lea agus id spraggy agus co-immers wadnís far woohoo le couple bombs in san darna lea Arda Maho Amelia Coil go na Páirc agus Sheriff Tuggy Rash Dundún si mí hásta fa dúda sin si dul go maiú cecan am Hansan céile Duffy inis agus Duffy bontáiste leihí Ríist eile Ferris agus Chapman go Rash den montáiste agus an tún mí hásta fa dúda mar bhí pás glóite tug ag Ferris a stíon sin agus Ferris a bhí inné King tá méid Janú a amsú agus well Tá mar goró an Shelifin sin fáilte mé Janú go mé an angathe ceáil a caiisi go ráist agus an kicsaí ar a ghlacu King mar sin de ceir a foiinte fáiteagaí in iad muinehan ag Leathcheannais seolú Páirc go dtí seo aniu agus an cion sin carthas teachaici agus well an níorí seo fóríd agus níor chríicní bontáiste sin a bhí ag an dúna má gáir róisií géirí athrú eile an sin agus míomhman le bhí animnathe le toiseach de hÉireann ag teachtas te is sé caithú gansaíomh a cuaig agus sílan gur a bhfuil dá dhéag El McNamee sé de teachtamá agus ban Ghunganan míomhman le teachtas te tar ar fáineal de blianta nuas agus tíorthas te seala fáilte i lár na Páirc Janta go maiid agus currentí Aoife Hóris an tosaí agus sorcha gormlí fáilte agus céad iireacht Maria Canavan a chugáil pásaí de chuthas te Canavan Hóris go nisig teantas te agus chuthas te ar deir ar fór ílach sin gita immerston Skyhin sin Canavan leis an fástas te Hóris go bhíon ar a deir agus is tú na rúsí abalta sin a críicnú le scór Míomh Malin mar sin de teachtas te caithú gansaíomh ar a cuaig agus críomh ar bhena buinte aici
in fees a Hockjeg le Tír Eoghain Tahi mar sin de Tráchtaire chun vinse an dún in éis agus simul galore Dardy and we cheer an tíomh lína agus an aspa láidir sin a lána Páirc Tír Eoghain abalta buntáisteáil agus a gcéirí gomlaí amsús tíon sin agus teanta go maion sin ó Líse Duffy na teach trasna le sin leo agus an pás sin amsú agus gordú tógaí aige aici Tír a chéile agus mar sin de breisiúil a couple of bombte nuas agus sinna chusteachar an luas a bhí in san cléthe seo in san céad leach agus ag tús an dána leach an seo tugann sé déis sin de Cíomh Slóin agus le baisteachta an dún athrú a dheanú agus a bheith fiche cethir teachtaiste sé sin Vivian McCormack agus McCormack a teachtaiste in áid Sarah Doherty. Substitution on the down team, number 24 Vivian McCormack replaces number 13 Sarah Doherty. Number 24 for 13 on the down team. And that in baisteachta I towards Jason Joe Demroy agus Imroia a hóirteiste Tír Eoghain agus athrú eile a dhéanamh acu siúd a bhar fiche cúig bhfuil grú generéile teachtaiste agus bhfuil Sean O'Kean híos fúin an seo é híon agus Fergal Quinn ar món chóra agus a gurí spragáil chun vinse agus mar sin de Emma grú teachtaiste go tíorthaiste go lána Páirc agus sílam go clara déalaí okay, Chad. Then Fark. On a day hÉireann substitution on the Tír Eoghain team. Number 25 Emma Mulgrew replaces number 7. Carhalesh number 3 agus Clara Mulvena. 25 Bruma. on the Tír Eoghain team. Pass Tunkastia and Ainon Gortu. Agus he Titchman Halaf Jesh can do the chart for his Larna Páirc. Naskin to Janta Macalé agus Lavinta Carhashan and Leaf Maran agus an Costage Joy Jantaki. Chachtama Kai Tír Eoghain. The Kurama Lesson Leroy agus Gervin. Agus an Retorag or Haishi and Leroy agus he she hint my Jana Grufa Janta agus Grushi Igiri Fanak. And Chachtar to Huckin to the Fash Fuish another Kierna. As a Kai has Emroy the Hondig Laku, Naga to Emerskaji and Adog agus another Tauctin and Rachor agus Ninjas Tauctin and he and we heard a fark. Stop Gervin and Shin. Agus an is Bontasha Ignief King. Anna Glakas Jahakas Tokas Jahaki. Tauk Leshin Kionjaw. King Leshin Irak Agus Schultes Ja Agus Krin Agus Marshinda and Varna Eslu there in the Fuenya and Shaw Uglinoish and Dune Spraggy and Sandarnalia Agus Iad Gerus Ja and Varna Shinavia the Red Hien Agus Tír Eoghain Agus Jana Gamoy Bontashilo Gajisho and Sandarnalia Puncha Wine at the Fuenya scored the hero in Ish and Sandarnalia Shalavaku and Ish Agus McCaffrey, Larna Páirc, Kaishi Vikura Malesh, Fajaki Gajeru, Campbell, Arashka McHugh, Agus pass Tuga Magdaji and Lions, Ban Berach, Agus pass Inisha draw Gormley, Fajaki, and Minner, the Gerus Jahanesh, Giri, Ladrak Saki, Skill Saki usage, Agus Kainchi and Leroy Chinama. Agus ní Dorlam Gruani Grimes, Jira Abdul Lesh, Grimes and Lawa Maria Canavan, Agus Giri, Agus Wahashi Hien Gru and Block Chart, Agus Gervin, Gullis Jahan Shin the Sklokush Demroy, Truersti, Agus Fall and Shin, Agus Majana Hien and Taula, Emajian and Shin, Margaret Hitchi, Agus Truersti Harder He, Chapman Arag, Rufal Janta Ak, and Taula He, Emma Wildsa, and Chanchin Fekusus. Agus Jira scored the year hÉireann. Bedrick Shaw and Rud, Ayana see the Wolves Cluiche Leathcheannais Idirmheánach. Cahi Maria Canavan and Dardal and Shaw, Creetnu.
agus gur hÁireann Trasnan. Maria is leis an íireach seo ar an citág chutha deach agus an cinn seo crinn hÁireann Trasnan ag Maria. Páirc is G den nániu Conall san céad le anis an darna cion in san darna le. Agus Mí McGivern rístelle Tíróna giri buachar an kickamá chun fada má go lárna Páirc ard san éir agus buinte ríist Macalé agus íag teach fríd. Canta go fíorhhaid aici spás an éisi gascail suas agus ras cosise an seo agus an ciblann sínta stíon sin agus sin buinte ag an dún agus inis. Seo Duffy ag teach fríd agus stop curtha buntáiste aici. Pás tugga mis sin abla seo críicnú agus Chapman a gurí iad a thuirt aráist agus deis a thuirt a ríist ón kicksír. Gur a chéile críicnú sé hÁireann Trasnan ag béohrún kicksír a ghlacu. Glach takeíochta an dún mí hásta faúda mar bhaid sé híon gur cheart críicnú le scór ach tá siad go a ríist agus an kicksír a ghlacu agus Duffy a bheits a gurí é ghlacu a méideanú ní hé. King sílamta golamá agus Shellavaki ar an leithroid sé níomh cingata an ban caislan ilan agus well tá sé glóir stoppan an seo an darna le leis nimmert ní tú go hoscailte céarnas mar a bhíon san céad le agus King agus níor seo bulan sé an cúile tagad sé má Craobh múscailte agus iad brasáasta go dána sé sin isteachans na láhas acu a gerbhan a ríiste teantaiste tribloid a ríiste heile a fan sí ar hiúil leis an tam sin. Pás tugga isteach McCaffrey Cluain ó hiú chaspan de seaí san céad le agus seo íarn an síonis cailann sí sealamh fágann sí an sealamh ráis thuras ganis go brúfríd is trá go lá a gomlaí beag buide abalda Shellah a Conall, McCaffrey inis fecinn sí an spás ar an tíbhela agus gurí sin amsú leabhhlacha deanta agus bhí sí gurí Anya Grimes a feiceú amach a bhí facinn spás ar tíbhela den Páirc a tugann sí buntáiste don dún teacht amach agus ríist Duffy agus Lucianta agus í teacht fríd Shellah cailte aici agus míomh Corrigan ban airgal Tiernach seaú an ardde ag seaú an ód agus G halúíanta deanta míomh malan inis. Rudí gascail suas de réir a chéile an dairn an seo glún Eois. Ach ag gluthe ceannis na hÉireann na buinte dearú an le. McHugh seoltas deag go Gormley santasá hana síos deag a gurí scór amsú gearús deag Shellah vínta fáilte aici agus G halúir dóid deanta ag clármó bhanan sin a Gormley abal é bhainte ráist agus rothlaíonn sé maithas pás curtha dead rá Maria Canavan ag teacht amach Pás tugga an sin David McHugh even gurí brúfríd ar an citág stop curtha leihí tá thuriscin sin míomh malan cé deis aici siúrteach críicnú agus amach agus ar fóríl agus well get é mar díontach an sin agus sórtha Gormley tá sí beag buite tá sí go fáilig imirt nó bhí sí go fáilig imirt leis na minúach díreachtar tá Shellah san Conall tá sí Jackar an Shellah sin a winstí agus trúr is tí hartarthaí agus í teacht amach leis an leithroid agus well neart caint fuhaí san Conde agus sin tiltte go mhaid ahrúla deanú Condaí an dúna ar an dálinn agus Emer Fitzpatrick ag teachtas teach agus go díarthas teach san lína lean tosaí sin ahrú go leor de réir chéile in san darna le agus na táise fearras ag amach amach agus santas a go leor sin mar nachrú on the down team number 21 Emer Fitzpatrick Buinte go mhaid ag McCua lárna Páirc Anya Grimes in isis agus ag teacht fríd McCaffrey pásíonnta dro Gormley le Shellah pás a tugad a Canavan agus Crickers deag an aige ag Maria Canavan ar an citág agus cool íonta ag Canavan ag teacht fríd anna cooler fad agus Cormerston Sky ó hÉireann agus iad a teacht fríd tíra ón capú lárna Páirc agus iad a brúfríd a Canavan an ag a Jerry agus críicnithe go glórhar teach an anga heici siúd. Well,
Na cool agus na cool a bhíon san Cluiche seo dói ar fad agus Bert is go Ciaran a fuair na cool. Chóris cin san céadla agus Maria Canavan in san darla agus inis an dún agus an ceist RD inis an jiglof a tridirast in san Cluiche seo Shelf agus cúachtaigh Tyrone inis Lárna Páirc ón cic amá sin. Sasta inis rudí a bhfuilú McHugh agus Corrigan a bhí íonta agus í ag cosint agus inis Jessica teacht an tosaí tá takeíocht don agus Anya Grimes agus Sasta rudí a bhfuilú agus siismid galóir golas go Lárna Páirc áitiúil imróí agus den Jaco siún ar Gervin amach Canavan a ríiste an Kidog glór war sin churthas deach agus críicnithe go hard an trasna an ag Maria Canavan agus scór eile ar dói fáilte ag Maria. Substitution on the down team, number 22, Paige Smith. Agus inis sé fuinse idir an dún agus Tyrone. 22 for 5 on the down team. An dún faoihrú agus faoihrú leis sin cic amach inis agus gurí eile má. Sin deanta acu agus inis tá spás ag McClory. Agus Tyrone agus iad in brúchan tosaí agus fagan sé Peil is tír chuil na háid dóibh agus inis. Jessica scored an dún ag teacht fríd an lár inis mas féidir lofa scíile leis an cion seo. Scíilte leis churthas de agus críicnithe deach an anga ag an dún agus iad ag teacht fríd agus scór ionta fáilte acu. Nar a híimeid gurún rástrate acu, nar a híimeid gurú Tyrone a bhaith an tosaí orthú. Fragra ionta agus sin a teacht díire chun cic amach suas omna na bhallaí suas na Páirce agus críicnithe ag an anga acu. Well, Nímar Fitzpatrick a bhí an leis an Jeru sin agus an críoch sin agus inis an dún agus iad sprágaí de réire chéile fáilte ag dardaí a Lárna Páirc agus láideacht ar dóid rathlú amach leis an léithróid. Gilí pás am siúach. An réitreog teachtar áist an montáiste ríist agus fáil deanta ar dardaí an sin. An bhí bhí McCormack agus tí. Bhíomh Corrigan a chuinil súil ar hí. Bhí Tyrone in imróí a bhrúchan tosaí dag sí spás ar a chúil agus an dún abal a bontáiste a bhaintseas Naomh King inis. Shelf inis in san Conall. Ag an dún King a rís King leis níor seo agus blocaid deanta agus teapan ará le himmartará górtú an sin agus siadam gur King atá an síontíar an talú. Idir an dá lena bhí McHugh teacht fríd Lárna Páirc a ruthar dóid deanta aici. Maria Canavan a gurí an Shelf Eil ar tóir dús an léithróid. Fáilte aici inis. Pásí tá churthas de hí gurí Gormley chur an tosaí fáilte Gormley tiontuas de ar an Kitog inis. Caid Jackie fáilte faoi gá Gormley gearras deach an cinse tá méid teanna gur fáil deanta ar Gormley agus a réiteir rá bana a céimena. Well, ní hiigam sa híana an cion sin agus an lucht takeíochta ach idir an dálinn. An imir gáil a Lárna Páirc agus Eve Laverty Aoife agus Megan Doherty agus an bhirteach sin ag seaú an airde inis an dún agus a rísteile Corrigan ag teacht trasna Corrigan an sin ag léamh cuasaí go mbeidh go Shelf buinte inis agus Jess inis McHugh ag brú fríd an lár fáilte agus Éireann ag gola drán na chúil mas féidir le hí pás a thuirt a Horace gotí Horace inis churthas deach agus críicnithe go hard ag Aoife Horace Har an trasna agus an obair fad deanta give him McHugh brú fríd Lárna Páirc an sin hiig sí gur Horace gan tíar a bhí si gurh cinse de gur an pás tugad ag an am ceart agus sinnar rinsi. Leis bhí an céad lás soltúir agus de réir chéile an darna leachan seo aonanta soltúir fad do Glenois agus ahanrod ar an lína don daran an dún agus iad butchery agus a bhain críomhholú am líana iad sin a bhain críomhthóisiir an nuirí agus lá acu a barca crocaí agus a gurí go aráist hiag an talú nuafa a ríist ach de réir chéile barna de cid a fuinse adrathú ach an dúrnaigh tridiráist agus Aoife Laverty ag teacht fríd Lárna Páirc a ruthar a dóid an spás gascail suas go fáil is teach King a gurí gearú is teach pás go McCormack le híon imróí inis crinne hart ar hí agus an fáil sin deanta agus an bheicemuid beidir an céad carta an seo agus Chapman a golas tehanna fóca. Well, bhí an Cormac an agus bhí buil an ach tá méid deanna ar óisiabal de tiontuas te ar an Kitog
agus an réid seoir sásta go leor le cicsí ar a thuirt agus an dún mar sin de mas féidir seo críicnú a ríis be muidir ais go trí chulín agus a hanrod go fáil ar an líne Carthes te agus críicnithe agus Fitzpatrick a ríis agus tír saoil Tiernach agus bí a caint faoi Tiernach ón vinse ag Emer Fitzpatrick agus dé seile ag luch banisteach an dún agus Anya Smith ag teachtaiste ban lochan ilin ag teachtaiste agus gan tír has teach an lína lean tosaí agus sílim go Naomh King a ag teachta agus well tá sin santas a go leor sílim gur thug sí gáirtúin sin agus sé Naomh King ag teachta Anya Smith ag teachtaiste na háid Galana Páirc a ríis Tírónna gurí láháid a dún agus ifre hen sin dún bra láidir an sin na Larna Páirc me go lé má cormcanis trúr tíar tíhheile an fart mas féidir a amsú agus duine acu na dádaí captain na firne ban cathrú i gibh agus tucha maithan seo agus inis dé seile Patrick Gerrus tear na cúil agus contartin sin agus búla sin trasnan agus háan trasnan agus Gerrú agus well na tosaí agus an spás a gascúil suas an dún agus iad teach fríd agus Fitzpatrick a ríist Brewer Amelia Coyle an Conall amach agus Corrigan Jenna Gomoy agus í díire an mhuí ar a tíomhlíne tugann sé faoisiú de hÉireann abal de sin a bhainte agus teach amach an ganéis te si go ar an ansaí Grant Bart me has to grow far jant ar he Emma and Gervin Van Gun Gannon a teach teag Larna Páirc actual Anya Grimes Van the Carrigamora Skinnan and Kunchin den Vrog agus Eager Jean Lyons ar an tíhheile an Páirc amsú an dún agus iad gurí bheith cosan danis trúr fá go an tosaí acu Tíróin le cosantóir breise fágus tehanníirí seo níl a handinne Tíri a gurí golas Tighearnach seo Anya Grimes in inis duine ar gnne sí go an tosaí pointin rása sin Tiantú ráist agus me go lé deanna go máid hannaí a leanhaint Tíróin a gurí bheith fáig na go leor Lands Emer Quinnig teacht an tosaí Shelvig Tíróin in isis agus an get Emerton sin ó Caitlin Campbell go fáil Maria Canavan agus mas féidir an Shelv háistrú go dtí an tíbheile tá Anya Grimes lehí hían tá sin deanta in isis duine ar gnne agus an pás tuga Blue Fríd a ríist ar a chuthiste agus McCaffrey a críicnú le scór íonta Tíróin abal de Shelv a chuinneil Shelv athú Có Híomháin den fáic go dtí an tíbheile agus McCaffrey agus an céad cúlín fáteachí den darna leatha agus bhí an cúlín sin dí mar chuníonn sé barna de trí chulín idir Tíróin agus an dún McGivern agus Gerrid leis an cion seo Tír has te ag McKibben agus ar an Sands agus Coimers den Sky ag chundaí an dún leis an Kickama agus é churama agus Pete Smith stoppaíonn sin agus Gormley gurí brú chur ar hí go néiteo rá grú Anya Grimes cionnta an sin as an láh láidir chuiriste McCormack agus an dúna críicnú go láidir ó bhuiam rá teachtaiste agus an vinse á áú agus iad a chuiriste caihí Tíróin in isis seaasú agus cosan sianú agus an dúna Brú Fríd agus Orla Duffy McCormack in isis an dún agus ar an kitó an cion seo seolta is deag agus an cion sin a golas te agus a ríist eile cion eile críicnithe thar an trasnán agus Emer Fitzpatrick leis an cion sin Kitty Rosemaldún agus Sasha Byrne te teachtas te de HÉireann na bhar a hach déag agus bhar an íéag agus Brúlabos
agus bula bós tuise go mói agus ifa hóris go tuige mach má í chéana agus Tír Lions agus substitutions on the Cluain team. Numbers 19, Sasha Byrne, and 18. Good howler Tyrone sin go worship and Kenya sin. Jane Lyons and number 11, Aoife Horace. 19 and 18 replaced 2 and 11. Jashal Aku agus Corgan Lawa Sawa Jackie shoot. Agus Inta Domhnaigh Kenneth Jantaki Lesson Leithroid Fridge Larna Park and Ish and Leithroid Curtis Jan Higlawa McCaffrey agus tá Muldoon file McCaffrey Gullia Hien agus in Kinshaw Short Engineer go Foilins and Emerge Gormley and Chinnick Tridge van a Hunye agus an Culbyre McGivernich Chatham Maharawar Cahian Doon Veg Kurama Meav Malna Steel Satora Eva Laverty Schlas Kimmer Doi Honey Allo Mahas and Tribloid and Shin Laverty Chuli Nadar Hummer Shinda and Doon agus Shelavaku Larna Parka Short Estia Hunt Hosiaku Galore Splash agus an dúna Chad Fried a Rotor Imroy agus come larger Curtis Chad Chapman Gol Hega Foca in Erie Shaw agus Kinyu Master Tawacht and Shaw in St. Clehe Emer Quinn and Shin agus kick see the wine at on agus in nature Ral Golaila Cursi Machinda Canard the Chak the shower and Mulnacarno got short as agus the Q and Shin Lechika Moyaki was he able to Shinna Winch agus Tyrone a Churhunt Hussey and Jean Garvin agus Giri Chakta Mahalish and Shelf agus Brew Damato Aaron Smith Aaron Sands and Shin and Darna Lehanshaw Illinois Inta Ho Maeve Corrigan piece of Skiller Doy on Splash Isle G Hien McCaffrey and Ish Shelf Gafoil Agil Black and Chilas and Golan agus O'Reilly Garvin Star Galarna Park agus G captain the Fernie Gummicue passing into agus an Ish Burnick Brew Hunt Hussey reached Janting into Aki shoot Ruher Doi Janting Tetcham Talav agus Abelda Maria Canavan Isle Maria and Kitog Maria Leshnira Shaw agus Maria Cricknula scorer Doi agus the Rod Growth in Irago, she Kuan and Sakela, Nima Shinatashi and Sandana or Horabi. Hunkus and Keto, Glor were Shanaki a Creek Nil Scorella. Give her Narish and Kekama, Hugus Abelta, Duffy, Namshoot, Duffy, Agus Ifa Laverty, Huntossi or Heat, Laverty and Ish, Agus 3 and Splash, the Ruheriano is Jahan, Agus. Duffy le taki up the Horch G. Okay, Skilo Ma, Hello Ma, Snachagwala Hagas, McCormack Brew Freed, McCormack August, pull you larger and Chinagas ye chag Freed, Agus. Me have Corrigan to be on. Agus pull you larger, Hug Vivian McCormack and Chinig Brew Freed. Me have Corrigan Chilamara. Go she Hienig Shasu and Arjugas, Kahushina Lawama. Agus Cora. Either Imro's Rach or Chonish. Agus Corrigan I found out at the Páirc agus well Hien Sasta Glor for the Shin Rishtala and Domhnaigh Charged Fried agus Contar Chagoni agus na Hemroy agus an Lewis Ataku Tyrone agus Galore Emery Machine Erin Lena Aku 3 Finch Adrahu and Shaw Illinois Jeshinish agus Emer Fitzpatrick Simma Galorca J Yanashi Leshanira Shaw and Glackishi Lip Punch agus Cooley no one Rahishi Jira Dananga Tyrone agus Galore Emroy agus and I'm gonna need Milat Emroy Sti a score the cool byra Chenchi Isha Lesh agus Chenchi Mahagas 40 agus the Holy Hien Erkanshin Ervar Herharn Trasnan agus Glacko Lesh score now goal van a Hunye Coil Marshinda
agus gurí bheith céad fan géad leis an kick amá sinna dhéanann sí agus sin sí ddíireachas deag go Gearfan agus buile láidir ó Gearfan an sin agus sílam gur Vivian McCormack ban a fuair agus bhí Páirc Vincent Fast Tiernach de Merchant sin agus í teachtas te láidir ó deisile ag Coil agus í gáil fada leis an cion seo Tírónna teachta má leis agus an sin Maria Canavan an darna le heici currentí Ifí McHugh Hontosa ifí na Brewfree Junction réiteóra Tá gurí an amna a legan stóibh agus tá rialacha an agus ifí McHugh Brewfree agus daoine gurí legan stí golará agus críocha chuir leis an glúiseacht gan céad carta agus carta tóca an sin agus an dún mar sin sínte go 4 agus beidir go bheicemuid gur sin buile mar fatdóibh inis agus an Sands carta buí tóca aici Tíróin buntáiste lofa ar chláir an scór agus ó hiú imróide sé 3 cúlaí an tosaí a go gcónaí ní maithan rud barna mar sin caiitú cúlaín eile chur leis agus ag brúth an tosaí McCaffrey ag barí a cemanna tóca aici agus well ar a léad an réiteúir a glanann se rá leis na cinnte thug sé san céad le agus sin an rial bhí sé chur a bhaim de réir a chéile agus í ionta géir ar na cican na sire agus na cemanna go leis go a thug imróí Duffy agus í Brewfree an dún agus cúldaí dhearthú agus iad a teach fríd inis Tírónna gurí stop a chur lofa in san cóinne le taiisiid se le bhacu Spás inis ar a tíomhheile a caiisiid Bruce Dennis Congree McKibben chuann sí agus an cion seo a drá na Carnaga agus an sin le buint tá sé óan agus náda an sin sínte ag an réiteoir Joan Barrett an sin a bhí an agus se le fáteachí ar dearú an sin agus galóir an sin háart ar héile taú a thuirt lehí agus an réiteoir an agus a rá gur an trotha bombate an dána le imirthe agus mar sin de Gwyl an lá agus gwyl an ach intan Cluiche Leathcheannais buinte agus tuilte ag Tíróin agus de réir mar chéile na himróí an mí ar an farc ag deanna cóáidethes lena chéile an sin agus ardmheas ag na himróí an mí ar a farc sin agus an Cluiche Leathcheannais an seo ag Eois agus mar sin de Tíróin agus ach tuilte go mai acu agus an dá chúil sin a rinne difer ar chláir an scór agus iad sin a bheits a gáil hontosaigh go Páirc a chrócaí agus a bheits brasáasta le cursaí an dún mar sin de agus mí á leofa agus cóin buinte acu in nuirí ag sin deirú le balla agus turas acu don bhliaon seo mar sin de an scóir Jerry an seo ó Páirc níomh Tiernach an seo ag Eois an dún cúil agus cúlín déag Tíróin bútearí agus a bheits a gálateach ag Cluiche Leathcheannais na hÉireann jaachúil agus cúlín déag bhuiinar fad a bhí an seo ag Eois go dtíon céad eile slá go fáil Caffrey Condana agus duine na tosaí is fearr teag Tíróin ag scíú leis an cion seo teachtas te agus an idir sin a go is tí agus thar an trasna is te de se le an dún an cosan sig Tíróin agus McClory agus an iarach seo churthas te agus crídnithe thar an trasna ag líomh McClory sin a winch go fáil agus Canavan a gcéir agus pasín de dro Horst de fanne cool Horst agus crídnithe